Ia imethaa o mailĩte. Wĩthaa ũyĩnenga vinya. Wĩthaa ũyĩnenga vinya nĩ kenda methĩwe mathaila. Nĩwĩsĩ ũmũnthĩ ũsu ũkambĩa complain wĩthĩa ũte kũendeea nesa. Etha ndwĩ na wĩa, endeea na ũmantha wĩa. Na ũthĩkĩa bidii wĩe Ngai, nĩnĩsĩ nĩngũkwata wĩa. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Ve kĩndũ ĩ. Ve kĩndũ kĩendeee mĩtandaonĩ. Yes. Wakyumwa kũnaĩ na shughuli mbingĩ mũno. Ĩĩ. Wakyumwa kũnaĩ na syathĩ, sinaĩ o mbingĩ. Na ve kyathĩ kĩkachia up attention ya andũ mũno. Kũkacha up attention nĩ kĩsũngũ kĩseo. Ĩĩ, nĩ kĩsũngũ kĩseo. Kĩ sawa. Kĩndũ na kĩetete yu, vyũvĩ mũno. Ĩĩ, kĩetete vyũvĩ mũno sana. Kyathĩ kya ndeke ya mũthanga kĩnaĩ kũya Matuu. Ndeke ya mũthanga? Yes, ndeke ya mũzoelo. Ndeke ya mũthanga. Na ya nĩyĩsĩtwe mũzoelo. Kuma, by the way. Mister Feima. Mister Feima. Anaisye wokwania. Lakini nĩ Feima yandĩkawa na saa ingĩ ũyona spelling sya Feima kĩsũngũ. Tyo F na E na E na M na A. Tyo Feima. Ah, si nĩ mũseo. Okay, nĩ ndia so, lakini. Ve kĩndũ kĩneekĩkie. Aini manamũsupportie kwa wingĩ. Ĩĩ. Ona kai ve amwe matanamũsupport. Lakini namba nene ya aini nĩnamũsupportie. Na iwĩsĩ ĩla weekĩa kyathĩ. Ĩĩ. Ĩyĩthaa lazima, ona nyie ngekĩa ũmũnthĩ kyathĩ Justus. Ĩĩ. Ndĩtha yĩ lazima ũke kyathĩnĩ kyakwa. Alright. Namina kũkwĩta kyathĩ. Ĩĩ. Nĩ, it's now up to you, ũmanye kwĩanana na ndũũ yakwa naku, kana kwĩanana na ũndũ ũkwĩtha ũkwatene mũthenya ũsu. Ĩĩ. Ũmanye nũkũ turn up kyathĩnĩ kyakwa, kana wĩkita ũndũmĩa ũtũmani. Mũndũ ti ũtũmaa o mbesa sya ũsapoti o kyathĩ. Ĩĩ. Na iye mo show up, lakini ũindũmĩa o kĩndũ. Ve mwini wĩtawa Zipporah Eric nũnatũmie mbesa kyathĩnĩ kya ndeke ya mũsoelo. Alright. Atũma ngili syake 10 ndu. Mbesa mbingĩ. Yeah, 10,000. O, yuko hivi huku. Ngili 10 mani. My friend, 10,000. Isu kate mbesa mbingĩ mũno. Ngili 10 sya mũndũ waumya katika M-Pesa yake na account yake akwĩkĩĩa sya kyathĩ kyaku. Ĩĩ. Akwĩa ma bro, nĩ ve vandũ ngwatanĩte, lakini ĩsu nĩyo support yakwa. Ĩthĩwa na kyathĩ kĩseo, mani. Ĩĩ. Na vaiĩkalanga ngo ndĩsongangĩte, masaa maisonganga. Zipporah arivasi mbesa syake. Ngili 10? Ĩĩ, arivasi. Syamũsyokea. Kĩtumi kya ũrivasi mbesa kĩnaĩ kyaũ? Kĩtumi kya ũrivasi mbesa ĩ, Zipporah yasya anarivasĩie mbesa nũndũ wa ndeto ila inaneeniwe kyathĩnĩ kyu nĩ ũ Ndeke mwene. Oh. Ndeto ila Ndeke ũnaneenie kyathĩnĩ kĩu. Kyathĩ kĩendee nĩngũtũmĩie mbesa. Na wĩsĩ Zipporah anatũmĩte mbesa isu saa siana ata? Saa 12:16 sya kĩoko. Kĩokonĩ? Yes, very early in the morning. Ndeke anaĩ mũthwii. Yes, anaĩ atũmĩwe ngili 10 nĩ Zipporah. Nĩkenda, nĩkĩ Zipporah ũnatũmĩte? Yeah. Etha ndeke ĩno nĩkwenda ũlũka, yĩũlũke. Yĩũlũke tene, mapema, mapema, mapema ndio best. Lakini kyathĩ kĩendee, ve syĩndũ Ndeke ũnaneenie. Ĩĩ. Ndanaĩ mwene kyathĩ. Ĩĩ. Na nĩkwatĩ kĩndũ kĩla kĩnangusie Zipporah Eric na kyamwĩw'ĩthya woo, nĩ kwasya, ve kĩndũ Ndeke ũnaneenie vau kya kwasya, kya kũweta ũla wathi wa Yeseveli wa Zipporah Eric. Right. Kũweta ũnainĩtwe inyake wa kĩveva. Alright. Nĩkwatĩ nĩkyo kĩndũ kĩla kĩnathatisye Zipporah Eric mũno. Ew'a na woo. Ew'a woo. Na nĩwĩsĩ nĩ kĩndũ kĩetete vyũ vaa mĩtandaonĩ mũno. Ĩĩ. Nĩ ũkũlya we kethĩa nĩwe Zipporah Eric. Ũmũnthĩ ũsu vyĩtw'ĩkĩte Zipporah Eric. Nũndũ andũ aingĩ measya ketha ninye onakwa nĩtha nĩnekio. Keka ninye Zipporah Eric. Nye yu keka ninye Zipporah Eric. Nye mwana wa pastor. Seriously, ĩ kĩndũ kĩ woo. Kĩ woo mũno. But nye ngĩtaekana na i mbesa, ndiĩsa kũ reverse. Ndo reverse. For your information, I can't do that. Nũndũ already nye nĩnamine kũtengana nekala nthĩ na Ngai. Nĩwĩsĩ, ĩla yũna nĩ kĩndũ tũnengetwe nĩ Ngai. So for me, ndiĩsa kũ reverse mbesa ino nye. Nye ndikwasya nũnekie makosa Zipporah kũ reverse. Ũsu nĩ ũnaĩ woni wake. But Zipporah, eka kũkwatwa nĩ hasira. Eka kwĩthĩwa na hasira. Wamina ũtethya mũndũ. Na ndũtethasya mũndũ Zipporah nĩ kenda mũndũ ũsu aũtethye. For your information, saidia mtu, huyo mtu Mungu atakulipa. Nĩsĩ no ĩ. Nĩsĩ no, nĩsĩ no ve ũndũ tũtonya kwambĩĩa kũoperate ũkesa kwĩthĩa ĩ. No tũ operate unprofessionally. Kĩndũ kĩla Zipporah ũneki, waĩle kwĩtha anekie. E andũ make. Aĩle kwĩtha anatũmĩa andũ ano make i mbesa makai nasyo makwete. Makaikumya, kana makatũma nemo, makaripasi nemo. Lakini yu waisye Zipporah Eric, rangela ũĩ katika wini wa Ũkamba. Nĩ expect ona akomana na Ndeke ũnĩ amũtũmie ingĩ mbau kana 10, amũtethye amwĩka, "Mwana umĩla, endeea na ũnumanga. Vai vandũ vena problem." Nĩnakũie tu, aya, nĩnakũie ngũtethya ũmbumae. Yeah, nĩnakũie ati. Kana waũngama, nĩwĩsĩ nĩkĩ? Nĩwĩsĩ nĩona kĩndũ kĩngĩ naĩ kĩthũku nĩkĩ? Akw'a Zipporah Eric yake nĩ ministry ĩyũngamĩtye. Ĩĩ. Na Zipporah ti mũsũngĩangi wa syĩndũ sya mĩtandaonĩ. Nĩguo. By the way, Zipporah ĩumawa mũno pyũ. Kabisa. Nakaema ũsũngĩa. Ndyaĩw'a mũthenya, ona ethwa nũkũsũngĩa, asũngĩaa na wĩ mwingĩ pyũ. Na ĩla waũngama vandũ, waamũa kũweta ĩsyĩtwa ya mũndũ. Na ĩw'o kĩtumi ũnonie etawa ata ũũ Bisengo. Tobi Bisengo ve wathi ũnainie asya ĩ. Ĩĩ. Twĩsane, ĩndĩ tũsũve tũikaminane. Nĩ maandĩko ma Ngai asu. Yes. Twĩsane. Twĩsane kakola. Tũsisi tũikaminane. Tũikaminane. Yes. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩwa ũkũũngama vandũ ũneene kĩndũ. Just as waĩlĩte kũvindĩĩsya.